Hola amigas, ¿cómo están? Pues miren la chulada que tenemos aquí enfrente de nosotros. Es una lavadora de la marca Maytag, de las mejores lavadoras que yo conozco. En lo personal, estas lavadoras para mí me encantan. Tiene un problema muy particular que no está haciendo nada. Le damos lo que viene siendo el centrifugado, no prende. Le damos lo que viene siendo el ciclo de lavado, no se escucha ningún ruido. No hace absolutamente nada, es como si la máquina estuviese desconectada de la luz. Bueno, vamos a destaparla para que vean lo que sucede. En este caso, como no hace ningún ruido, pues todavía no podemos descartar el motor, no podemos descartar las bandas porque ya la volteamos y las dos bandas que tiene ahí están en su lugar. Ahí las podemos observar, son dos bandas, realmente están buenas, no tiene ningún defecto. La bomba de agua pues se mueve con facilidad, aquí vemos el movimiento que hace. Entonces todo está perfectamente bien, pero ¿por qué no está prendiendo nada? Vamos a bajarla. Para desarmarla es bien fácil, solamente lleva dos tornillos allí y jalan lo que viene siendo la lámina hacia afuera para liberar estos pequeños seguros. Entonces ya quitamos los tornillos de la parte de arriba, de aquí. Y pues todo se mira bien, el presostato, el selector de temperatura del agua, el timer no se diga, está en excelentes condiciones, muy limpio todo en esta máquina. Y pues vamos a ver aquí que tiene un micro switch, aquí tiene un micro switch, aquí lo tenemos. Vamos a quitar el diagrama de aquí que está un poquito mojado porque llovió. Vamos a ponerlo aquí, que no se nos moje. Entonces quiero que miren aquí, amigos, tiene lo que viene siendo un cuadro atornillado con un tornillo, ¿ok? Entonces este cuadro contiene lo que viene siendo un fusible. Tiene un switch, aquí lo tenemos. Y tiene lo que viene siendo un micro switch. En estos casos, amigos, el fusible pues evidentemente está bueno. Lo alcanzamos a ver a simple vista. Ahí está. El fusible no es el problema. El switch pues solamente lo desconectamos de una pata y lo medimos en continuidad, pero también yo creo que 100% está bueno. Aquí el problema es principal de este tipo de problemas cuando la máquina Maytag de estas viejas no prende, es que el micro switch está dañado. Es un micro switch que tiene tres patas, 1, 2, 3, y es normalmente, déjeme ver, cerrado, abierto, cerrado. Creo que es normalmente abierto. No estoy 100% si es normalmente abierto. De todos modos, ustedes ya cuando vayan a comprar la parte, van a comprar todo lo que viene siendo el cuadro No les van a vender el puro micro switch. Tiene que ser todo el cuadro con todo el fusible y todo lo que viene siendo el switch y el micro switch, ¿ok? Entonces vamos a reemplazar lo que viene siendo esta parte en toda y vean cómo va a prender, ¿ok? Entonces vamos a cambiarla y vean cómo va a prender una vez que pongamos la otra parte. Es una parte usada que yo tengo ahí, pero la vamos a instalar. Solamente desconectamos las patas, nos fijamos cómo van. Y muy importante, debe de llevar tres patas, porque hay unos que llevan dos patas, los micro switch, y entonces no le va a quedar, son 1, 2, 3. Entonces déjenme lo conecto y ahorita les sigo. Bueno, ya hicimos el cambio. Vamos a conectar la luz ahora sí, para que vean cómo va a jalar. Bueno, pues entonces vamos a prenderla primero en el centrifugado. Vamos a quitar las mangueras de aquí. Ya la había limpiado, pero porque no hacía el centrifugado y no estaba sacando el agua. Entonces ahora sí, vamos a ver. Donde dice spin. A mí me encanta este tipo de maquinaria, amigos. La verdad, este tipo de máquina le meten cobijas, almohadas y todo eso y ni se mueve la tina por el soporte que trae aquí. Ahí está, vean. ¿Qué pasó? O es que se despegó esta cosa. Pero al menos ya prendió. Ahora vamos a calar el ciclo de lavado. Vamos a desconectar de aquí. Ya desconectamos ahí la manguera. Vamos a soplar un poco el presostato para activar lo que viene siendo el ciclo de lavado y vamos a ver qué sucede. Ahí está lavando. La bomba de agua se mueve porque está girando al sentido contrario. Ahí nunca la va a sacar el agua, ¿ok? Ese es un proceso natural. Más bien este es un movimiento natural de lo que viene siendo el motor, ¿ok? Ahí está jalando. Vamos a ver si está agitando, no está agitando. Exacto. No se alcanza a ver porque el switch pues tengo que activarlo, pero ahí está trabajando, amigos. Pues bueno, amigos, de esta manera solucionamos el problema. Ya saben, si su máquina Maytag vieja no prende, no hace nada, pues chequen esto y saludos y nos vemos para la próxima. Vámonos.